Epalagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Zoreken kanpaina honetara eta joango apur bat birgogoratzera zer egin genuen. Zorekin uste dut hasi ginela Karakzornen horren zer betu dezakegu. Konkistatu genuen zonalde guzti hau eskamenak pikutara bidaltzen eta bar. Oroak daude gure armadara erosi ahal izateko horrelako zer. Eta gero hemengo fakzioarekin elkartu ginen eta hemen daukagu armada bat gringonen mugimenduak aztertu ahal izateko. Karakzornen dirua falta zaigu, eraz etxango dugu arreziak eta bar sortzeko. Gauza gehiago. Hemen hobetzen gaude hori. Fakzionekin oraingoz akuerdo komertzian gaude, beraz, bueno, Karakzorn bera joan behar gara. A ber, Zorek non sartu da orain. Bueno, errezago ingo dugu. Joango gara ona eta orain magia egin da. Gure helburua da ona eta vale. Diplomazia. Caras a carak. What brings you to the halls of my Vale, ancestors? ezin dugu ezer egin. The dragons shall wake. You will pay for your follies. The Prince of Dragons swears. A laughable idea. Elfoak beti akorde batetara heltzeko prest. Highborn. I think it unlikely that we will agree on anything. Vale. Honekin eta komertzatzen badugu apur bat. Ez duzu nahi. Vale. Eskamenekin beti txartu. Hori begiratu dugunez egingo dugu txanda pasa. Ez dut gainera hauek ez ditugula molestatuko. Beraz, arazo handirik ere ez dugu izango. Benetan, Krothgar, horren hor zaude? Beti planak ondatzen. Printzipioz hor ez dago inor. Sweltering! Vale, teknologia. No honest work without sweat. Hori hartuta badago. Zeratuko gara eurekin akordio batetara heltzen. Bueno, ya komertza apur bat. Vale. Orduan hobe izango dugu iparraldera joan. Horrantza nekatu gabe.
Hor eskabenak daude seguro. I do. I suppose so. Grun. Askunde behar dugu. Eta numasekin. Address me as who disturbs my slumber. Who dares wake a tomb king? Eso milita. Very well. Vale. Horrel ez dugu diplomazian arazorik izango. Nada. Guazen aurrera. Greetings. What do you require? Benetan. Madarikatua zu Krotgar. Sartu eta berela joan naiz. Krotgar. Zuzatu zauden nirekin. Akordo komertzen daukaz. A ver. Vale. Baina zergaitik. Baina zaitut eraso. Blackthorn. Askunde gehiago, If you eta want zu something done right, jarraitu zure bideari. I Mugitzen bagara apur bat, it's as good as done. ona ikusteko zer dago. Gorg's Fist. Lord of Clan Morgrim. Vale. Hobeto itzultzen I'll bagara get on ona. it.
Moving out. Horrant. Tatzan da, pas. Pazientzia hori da gure zientzia. Segatu behar gara karasakarekin bestipotzekin ongi eramaten. Bestela orkoen kontra arazoak izango ditugu. Bueno, azal berdeen kontra. Vale. Vale, hau garrantzitsua izango da. Diplomazia sakara. Welcome, friends of the Dowie. Vale, oraingoz ezer. Karakzon. Hurrengo txandan. Unbending. Martak. Bigarren nivelera. A ver, hemen. Zeozer egiteko aukerari daukagu. Vale, eta orain agian. Honras a Tungni con la maestría de tus artes rúnicas, mi señor. En cuanto hayas acabado las nuevas runas, asegúrate de grabarlas en el equipamiento de tus señores y... A ver. Endo erditik. What? Zorek. Vale, eso ezin baduzu. No, a ver. Zu galditu hor zaintzan. Eta zu Brungni's will. jarraitu zure bidea. On we go. Nortzuk dira. Bai, egin kontra joan beharko gara. What do you want? Eskabenak egongo dira hor. On my way. Rictus. Eta Rictus klanak zenbat gauza ditu. Lau. Bai.
Guretzat. Master of runecraft. So. My anger burns bright. Tengo eskundea. Bimia laura. Horrengo txandan, so. Rune Lord of Karakazul. And got a no. Vale, eroi gehiago ezin ditugu izan. A ver, Imrik. Txanda pasa. Hemen digu helburura ona joatea. Vale, vampiroa joan dira pikutara. Lamiako vampiroak esan ditzakegu joan direla pikutara. Armed and ready. What? Getting out of here. Suekor. Arresiak. Gotrek eta Felix. Oraingoz ez ditugu nahi. Arcane wisdom. March. Agian ez da ideia ona izan, baina bueno. Zergaitik.
Magnetic es. Ah, vale. Zultmar! Bueno, agian ez dugu arazorik izango. Bueno, lehen da bizi. Vengeful Rune Lord! Skavenak. Watch your back, tail. Yes, yes. Morgrim's gears of war will churn once again. Es indio, puede ser Harry. Ah, vale, men. Txanda bat behar du. Forekanad! Go! También. Summon me if you dare. Let us begin. It's like a furnace! Krotkar ez erasotu, Txintxoa izan. Vale. Vampiro gehiago pikutara. Da. Non egon daitezke Skavenak. The axe thirsts for war. Time for a reckoning. Rune Ricky! Zuek itxarro, no? Hammer and anvil! Bai.
scores to settle. Fight for your own! This'll do for starters. Zure guatxigarren nibelean. Itxaron. Gero joango gara beste gauzekin. No más. No más. Fine. Welcome to my realm. I have had eternity to gather my resources. Consent given. Horrengo helburua ona. Nor eskabenak daude. Oren begiratu dut hori, orengo zea besteak zer egiten duten. Espero dezagun hor eskabenek ez egotea. El enemigo tiembla ante tus conquistas, mi poderoso señor. A sus sabios no se les escapa que el destino sopla a tu favor. Lo he visto. To war. Esplorazio moduan zuaz bakarrik. Berdin zaigu. Horrek esan nahi du eskaben batzuk Caracas. My anger burns bright. Monte de la Plata. Armed and ready. Iron-willed. Mugitu ona. Tried and tested. Acá.
Yes! Welcome, Ken. How may the High King serve thee? No reason for it. Greatest of the Eso. Dragoons can be spared, but no more. A waste of talent. Eso suena ahí, Sujat Spokke, Chalky Bikicho. Ez dut denei batxan da pasa. Irabaztea. Eurak behartu gaituzte. Vale. Domgrong! Come on! Rest, feast, drink! For the wisdom of Valea. Puede ser. Hemen ere ez. Lasetan ere ez. Lord of Clan Morgrim. Setting off. Ez gara heltzen. Zalgov! Ez. Ja falta zitzaidana, ez nitzin atzetik etortzea. Eskenek ez dute zer egin, ezin klana. Joan beste batzuen bi, ez nire gana. Ni errugabea naiz.
comes. On our Nahi way! zaintzen. Bad plan scheme. By the forge, father! Onward! Vale. Non egon daiteke beste... Rictus... Stephen Warlord! Rune Lord! To battle! Master of Runecraft. Me suerte dragón de vampiro. Ba, ez dut oso gogoko. Eurek hartzen badute hobeto. Witness the power of the runes! Time for Grobkull! Master Rune Lord! For vengeance! For Caracazol! Fires of vengeance! Lost glories reclaimed! We honor the ancestors! Y agarran a... Arresiak. Ate arresiak badeitu. One rug. For clan honor, let us be about this.
I hope. Egongo da quick. Out of respect for the elders. Oh, Vale. Hori da nahi nuena. Baina eske gizaki muskerrak oso... Imrik... all ways are best. Vengeance for the eight Mugitzen peaks. bagara... Txipioz... Vale. Raise the banners. Horrela joango gara berreskuratzen hori. Oh, Hemendik Lord. joango gara erasora. It is time. Thungni's tongues shall be whole again soon. Arresia. My anger burns bright. What? Welcome, Ken. Armor the High King. Go on then. Zufar. Welcome, Dowie. Do you bring a gift of Grumrill to aid in negotiations? Entonces... Mugitu gara. Agravioen asuntoa...
Anda, paz. Zetratzen zebiltzan. Imbri segatik zatoz nire gana. What brings you to the halls of my... Ez naiz mobido horretan sartuko ez delako bat ere komeni. Clan Brakak craves Urk blood! Vale. Off we go! Yes. I'm leaving. Bueno. Vale. Eskabe noiek pikutara. Ja, zeo zer gehiago egin dezakegu. Martzak egin berdin zaigu. Astrera eskunde bada espada. Zuekin naizela mugitu. Summon me if you dare. The axe thirsts for war. Oraingoz ezin dugu ezer egin. Time for Grobkull! Those are outside. Vale. Aia da. Txanda pasa berriro. Vale. Itxaron. Astrador.
Unreiki! Garden Side. Vengeance for the 8 peaks! So it's war! Good! I've no use for you! Glory for Karakazul! Surim. Lau puntu hemen. Vale. Armed and ready. Bueno. What do you want? Vengeful Rune Lord. Ready axes. Yes. A ver. Envenenando. Denando. Correcto. Onward. Ufar. Welcome, Dowie. Do you bring a gift of Right. Grumrill to aid in negotiations? Vale, vengo ese sin duda. Strategy beyond compare. I tire of you already. Futile and insulting. A ver. Gauza asko direla. A ver. Vale,
ez daukago. Hau ezin dugu. Ba, bueno, hemen utxiko dugu, espero dut gustokoa izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago,